nabautismo naman ka sa una? Wala pag yun. Okay. Jervic Masayon. Jervic Masayon na lang. Okay. Langit no namong amahan, Dios nga balaan. Ani ano usab ako nagapanugyan, nini usa ka kinabuhi nga mudawat umulagad kanimo. Tungod sa otoridad nga imong gihatag kanako alang sa pagbautismo. Ikaw, Jerby Masayon, ako magabautismo kanimo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog ug basa ang imong kalabasan. Okay, mag-ampo ka. Diyos pagkagagahom lang ito ng mga amahan, mapasalamaton kami sa manang puso nga bautismo karon. Iya nang nalubong ang iyang mga kapakyasan o kasalanan ug mahawas na siya nining bag-ong kinabuhi. Sa langit ng trono imong ipadayag ang iyang ngalan na nabasahon sa kinabuhi. Salamat sa imong mga buhing mga saad nga ang langit ng panalangin dinasok, tinantan o magawas sa sulod sa iyang kinabuhi o sa tibok niyang panimalay mao kini among pag-ampo nga na diha kanimo. Salamat nga diin ang iyang kinabuhi na tugyan nga na kanimo o gidawat diha sa imong sagradong trono. Pinaagi sa gamanan ni Ginoong Kristo nga ngalan kami magadawat ini. Amen o amen. Okay. Praise the Lord. Wala na, napa? Wala na. Wala na.